Dalam sejarah manusia, barangkali yang paling tragis bukanlah kematian, tapi dilupakan. Namun ada satu nama yang bahkan setelah raganya tiada, tetap hidup dalam ruang-ruang kosong yang pernah ia isi dengan tawa. Olga Saputra, nama yang lahir dari rahim kesederhanaan, tumbuh di tanah Jakarta, di mana impian lebih banyak dipadamkan ketimbang dirayakan. Tapi Olga, ia menari di antara getir kehidupan, membawa luka seperti bunga yang ditaruh di balik telinga. Anak cowok takut sama rambutan, kita laki, Pi. Ia bukan aktor biasa, ia bukan komedian biasa, ia adalah antitesis dari kemapanan hiburan. Dalam gelak tawanya ada isak yang tak terdengar, dalam banyolannya ada kesepian yang tak diucapkan. Ia tidak bermain peran, ia hidup sebagai peran itu sendiri. Seorang anak manusia yang menolak menyerah pada suratan dan justru menulis ulang takdirnya di atas panggung komedi. Olga adalah paradoks. Ia dicintai karena keberaniannya menjadi dirinya sendiri, namun dunia yang mencintainya itu pula yang menggigitnya pelan-pelan. Ia tertawa untuk menghibur orang lain, bahkan saat jiwanya koyak karena tekanan, fitnah, dan ekspektasi yang menjelma cambuk tak terlihat. Ia mengingatkan kita pada Socrates yang pernah berkata, orang bijak tidak pernah berkata bahwa ia bijak. Demikian pula dengan Olga, ia tak pernah mengklaim dirinya sebagai inspirasi, tapi hidupnya menjadi bacaan terbuka bagi mereka yang tahu cara menafsirkan luka. Kita sering lupa bahwa manusia yang tampak paling ceria bisa jadi adalah yang paling ingin dipeluk diam-diam. Olga menjadi cermin itu, dan dalam cermin itu kita melihat diri kita sendiri, pura-pura kuat, pura-pura bahagia, karena dunia tak pernah ramah terhadap kesedihan yang jujur. Ia jatuh sakit, dan tubuhnya yang dulu lentur menari perlahan tak mampu lagi bergerak. Tapi apakah ia berhenti dicintai? Tidak. Justru ketika tubuhnya mulai ditelan waktu, cinta manusia datang sebagai arus balik atas tawa yang pernah ia tanam. Ada satu hal yang tak bisa dibeli di dunia hiburan, yaitu ketulusan. Dan Olga adalah salah satu dari sedikit jiwa yang memelihara ketulusan itu sampai napas terakhirnya. Ia tidak pernah meminta untuk dikenang, tapi justru karena itu ia tidak pernah benar-benar dilupakan. Kematian Olga bukan akhir, ia adalah koma panjang dalam paragraf kehidupan kita. Sebuah jeda yang memaksa kita bertanya ulang, apa gunanya tawa jika tidak lahir dari cinta? Apa gunanya ketenaran jika tidak meninggalkan jejak kebaikan? Olga Saputra telah tiada, tapi tawa yang ia bagi, cinta yang ia sisipkan di sela leluconnya, dan air mata yang ia sembunyikan di balik panggung menjadi semacam warisan tak tertulis. Sebuah manuskrip jiwa yang hanya bisa dibaca oleh mereka yang sudi memahami, bukan sekedar menonton. Dalam dunia yang terlalu cepat bergerak, Olga adalah senyuman yang tinggal lebih lama. Ia bukan hanya komedian, ia adalah puisi yang ditulis dengan tawa dan diakhiri dengan doa. Dan mungkin jika kita diam sejenak, kita bisa mendengar suaranya, masih menggema di antara kesunyian dunia hiburan yang kini terlalu serius untuk bahagia.